бокьанани, мун вилълъа дов пуланав чиясухъе. Досда абе тӀаса лъугьайин абун, дов тӀаса лъугьани дица чурила. Щайгурелъул дов досул хӀакъ буго, налъи буго дов. Дуца бикъун буго гӀарац цо чиясухъа, дуца бахъун буго, яги налъи кьенан босун буго. Гьагъ гӀарац жиндиги кьун, дов чиги 10 нухалъ дуда хадув вачӀаниги, гьардананигицин. Духъ бахъун гуроха, гьарданани досухъ доб кьоларо, довги хӀажатулеб ккун, хӀажат ватичӀониги батӀа жо, доб досул гӀарац буго. Духъ дов хадув дуда хадухъдизеги гьавуна, гьадалин довги тун, дуца, я БетӀергьан Аллагь, досде мунагьал чуреха, ина мун гьардеялъ гӀоло. Гьадаб дуца босараб налъиялъул, дуца досул ракӀ бакъвазабураб жоялъул мунагь Аллагьас чуруларо. Аллагьас чуризе ккани, досухъеги ун, дуца тӀаса лъугьин абизе ккола. Дуца тӀаса лъугьин абизе ккола. Цинги ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьу гьединан цо чиясул цо хӀажат ккун, гъо мустахӀикъав вукӀун, цо ракӀ къварид гьабураб мехалъ, жо дос тӀаса лъугьинайин абула гъос. БетӀерлъун вуго чи, халифалъун вуго чи, гьесда хадувги витӀун, гьардола гьев чиясда гьев, ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу, бегьулеб батун мун дица тӀаса лъугьа. Дуца бокьараб абураб дицаги гьаб тӀаса лъугьа. Цинги гьединаб букӀуна, диналъул вацал. Дов Билал асхӀабас радияллагьу гӀангьу, досда цо гӀайиб чӀвала цогидал асхӀабас. Абу Мусаца иш букӀараб, цогидал асхӀабас гӀайиб чӀвалаха. Мун чӀегӀералъул васин абуха. Зайд. ЧӀегӀералъул, эбел чӀегӀер йигелъ, эбел гъов чӀегӀер вугелъулха. ГӀайиб чӀвала гъосда цо гьоркьоб ккараб жолдалъун. Гьанже гъоб гӀайиб чӀван бугин абун, гъоб лъараб мехалдалъ авараг гӀалайгьиссалату вассалам кутакалсан цинги ракӀ рекъоларо гъоб гьабураб жоялда. Щай дуца гьеб гьабурабин абун гъосда гьединан замечание гъосие гьабураб мехалдалъ, гьанже ун досухъегун, досда гьардола дов. Досда гьардола, жо дудасан тӀаса лъугьунин абула, жо тӀадвахъин вегун, гӀодов вегун, гьаб жиндир габуралда тӀад, яги гьаб къаркъаялда тӀад дуца хӀетӀе чӀечӀогойин абун. Вегун чӀола гьанже гьоркьов, дуца гьедин гьабин абун. ЧӀолар вахъунарго ахир чӀолаха дос. Щай? Жуго гъо чӀухӀун. Цо цидаса абураб жо бугелъул гъосул, батӀаго довго гӀодовгӀан гьавураб абураб жо гуро гъо бугеб. БукӀун батила гъо ццин бахъин ккараб жо. Нилъехъе ккола ццин бокьараб жо ккезе рес буго. Ну, ккани гьагъаб ццин бахъараб жоялдасан нилъ нахъа, нилъ мекъи рукӀин лъараб мехалъ, цо сагӀат ун, досул ццин бахъине гьабураб гӀадин дуца, досул ракӀ бакъвазабураб гӀадин дуда кӀвезе ккола, дов кӀидаса вохизавизе. Аварагасухъе вачӀунего цо вас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьесухъе. Гъос абун, живила дуда цадахъ гъазаваталъе кин вачӀани, гӀолохъан вас гъазаваталъе. Аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, устаз, дуца дур эбел-эмен кинила тар ругищила гьел нахъе ругин абун, кинилаха гьел тар? Гъос абун, валлагь, гӀодил тарилаха, унген абулеб букӀанила, жал жо дудги хӀажат бугин, унген абун. Аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, иржи. Дуца гьел, أضحكهما, гьел кӀиялго дуца рехизе гьаре, كما أبكيتهما. Дуца гьел гӀодизе гьарурал. Мун ин вугин, чӀиларин, гъазавате ин вугин абун, дуца гьел гӀодизе гьарун руго, гьанже гьеб цӀидасан рехизаре, ин абун витӀун. Цогидав асхӀаб витӀун авараг гӀалайгьиссалату вассаламас, ففيهما فجاهد абун. Гьеле кӀияздаго аскӀоб, гьеле гьезда аскӀоб дуца жигьад гьабе, гьеле дур жигьад. Мун жигьадалде вахъине кколаро, дур жигьад буго, дур жигьадалъе кири букӀин буго, доба эбел-инсуда аскӀоб. Щай гурелъул, ракӀги бакъван, хадуб ракӀги цӀан эбелалъул, мун дуе анухъ иналъ гӀоло, кинав гьединаб букӀун, букӀунаро гур гьединаб. Цинги эбелалъул ракӀги бакъван, диналъул вацал. Цинги нилъ талихӀ бугелъун лъугьунаро. Инсул ракӀ бакъвазабун талихӀ бугелъунги нилъ лъугьунаро. Бегьуларо нилъеца эбел-инсул ракӀ хадуб, нилъ ракӀалде щвараб мехалдалъ, инагьдизабун, я Аллагьин ахӀизабизе ракӀ бегьуларо. Я Аллагьин абун дуде, дутӀе тӀаде дугӀа гьабизе тӀамичӀого, я Аллагьин абун дуе дугӀа гьабизе тӀамунани дуца дур эбел, гьелдаса тӀокӀаб лъикӀаб щиб буго? Дун гӀадин, дир вас, ТӀадегӀанав Аллагьги дудаса разилъагина, гьагъадин абун нахъе эбелги мехалда, сундаса мун хӀинкъулев? КигӀан кӀудияб дуда къварилъи балагь бачӀун батананиги, дуда хадуб цо кӀиго-лъабго гали тӀамахъе, добехун дуда талихӀ батизе буго. МегӀералда цеве мун чӀананиги, мегӀералда бакьулъе жаниса гӀебеде, нилъеца, нилъер нухалъ бихьула туннель бахъулаха. Вас машинаби ун. ГӀададина Аллагьас бокьараб шагьара гьабула дуе, бокьараб жоги гьабун. Кисан вачун Аллагьас мун дуе къваригӀараб бакӀалде вачун. Эбел-эмен нахъа рукӀун ккола рази. Мун цеве хвананиги, дудасан цере дол хваниги батӀалъи гьечӀо. Бегьуларо, цинги бусурбанчиясул рекӀелъе къварилъи бугеб жоцин гьабизе бегьуларо, эбел-инсул рекӀелъе къварилъи бугеб жо нилъеца кина гьабизе. Аллагьасги абулеб букӀун, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва ла такъул лагьума уфф». Уппанина абугел эбел-инсул. Цо хӀарп абугел дуца. Гьаракь биччаге эбелалда, инсуда. Бегьуларо. Бегьуларо, диналъул вацал. ГьечӀезабун гъолъул къиматги лъаларо, ругеца къиматги гьабуларо, хералин абун жо букӀунаро, кигӀан гӀолохъанай эбел ятананиги, гӀанта тохо гъой ятаниги гьагъалъе мутӀигӀлъизе ккола. Гьагъалъе абураб, гьагъалъе рекӀее бокьараб жо гьабизе ккола. Мекъаб жо гъолъ гьабулеб батани, берцинго, хӀеренго, гъолда бичӀчӀизабулеб къагӀидаялъ, бичӀчӀулеб бугонани, гьединанги абе. БичӀчӀулеб гьечӀонани, гъолъе бокьадухъе те, хӀарамаб жо гьабулеб гьечӀеб нахъе. ХӀарамаб жо гъолъ амру гьабулеб гьечӀеб нахъе. Аллагьас шаргӀалдасан къватӀибахъараб жоялде данде гъой чӀолей гьечӀегӀан заманаялъ гъолъ абудухъе биччан те. Гъолъе бокьадухъе бе. ГӀаскӀу чӀайин абе, гӀаскӀу чӀа. Гьанже нахъе ана, нахъе а. Вот щиб гьабула, абураб жо гьабу. Гьеб жо буго талихӀ. Гьедин гьабизе кӀолев вугонани дуца, гьелдаса лъикӀаб жо букӀун гьеб. ДутӀаса лъикӀал лъимал дурги рахъинаро. Аллагьас дуеги тӀамизе буго гьедин гьари. وعن أبي هريرة رضي الله عنه, цоги хӀадисалда Абу Гьурайратица бицунеб буго, радияллагьу гӀангьу. عن النبي صلى الله عليه وسلم, Бичасул аварагасан, قال, гъос абунила: «من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا», дуниялалъул къварилъиялдасан, захӀмалъиялдасан, гьесие рокьукъаб жоялдасан щиб бугонаниги гьесдаса гьеб жо, гьелдаса хвасар гьавурав гьев чи. Гьеб къварилъиялдаса хвасар гьавурав, «نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة». Къиямасеб къоялдасанги Аллагьас гьелдаса гьев хвасар гьавизе вугин. Къиямасеб къоялъул къварилъараб гӀемерал руго дура. Ва лъагалдаса захӀма-захӀматал къварилъарал руго дура. Цинги гьеб къварилъаралъул гӀелар щибниги гьабичӀониги, дуца гьабураб, дур араб гӀумру, дур араб гӀумруялъул хӀисаб-суал гьабизе мун Аллагьасе вахун чӀезе. Гьелдаса тӀокӀаб. Мун алжаналде витӀизе ватананиги Аллагьас, мун кида хун вугев? Дудаса цеве чан чи хварав Адам аварагас, гӀалайгьиссаламас, байбихьун, гьаб мун хвараб къо щвезегӀан, гьевго щинав чиясул очередалда мун чӀезавунаниги, вахун чӀун, дуда ирга щвезегӀан, гьеб жо кидарищ гьелъул гӀазаб? Щивав чи вахун чӀезавизе Аллагьасда цеве. Гьагъаса бичӀчӀил мацӀалъ кӀалъазе буго Аллагьу гӀазза ва жалла. Уста тӀоцебесеб гьикъулеб буго гьесул как. Как дуца кина бараб? АлхӀам дуца кина цӀалараб? Суннатал какал, паризаял какал. Цинги гьинабго гьеб гьикъулеб буго, гьеб какалъул гьесие, цинги нажахӀ ккани, бергьанани гьев, гьеб экзаменалъеха. ХутӀарал суалазе Аллагьас бигьа гьабулеб буго. Гьелда гьоркьосан гьикъулеб буго нилъер гӀарцудасан. Кинан дуца гӀарац бакъараб? Дур рокъоб буго гӀарац буго. 100 000 бата, 200 бата, миллион бата. Гьаб гӀарац дуца кинан тӀалаб гьабураб? ХӀалалгощ тӀалаб гьабураб, яги хӀарамгощ тӀалаб? Кьеха жаваб. Дуца ана тӀибитӀун халкъалъухъе хвезабун буго дуца гӀарац. Сундалъун хвезабураб, щиб жоялъ гӀоло хвезабураб? Гьелъулги хӀисаб-суал гьабизе тӀамулеб. Гьединго тӀамулеб нилъерго гӀумруялъул кьезе. Духъе кьураб гӀолохъанлъи буго, дуе кьураб, цинги гӀумру буго, 60, 70 сон, сундалъун дуца гьеб хвезабураб? Гьеб гуро хутӀарщинаб кинабго жо цӀехолеб мехалъ, гьеб цӀехезегӀан жаваб кьезегӀанги мун вахун чӀезавураб мехалда, доб багӀарил кутакаб къиямасеб къоялъ щибда букӀина нилъер? Гьеле гьединаб къварилъалабасан, захӀматалабадасан Аллагьас нилъ хвасар гьарулел руго. Гьебги нилъеца нахъе босулеб буго дуца дуниялалдасан цо кинаб бугониги, курбатан. Курбатан магӀна буго къварилъи, бокьараб къварилъи букӀаго, батӀалъи гьечӀо. ГьитӀинаб букӀа, кӀудияб букӀа. Нилъее бачӀин хадубккун рехсезеги бегьулаго, гъоб рехселалде гьанжего рехсон тела, абда хурхараб жо бугелъул, аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бусурбанчиясул хӀажат тӀубазе мун къватӀив вахъе. Бусурбанчиясул хӀажат тӀубазе мун къватӀив вахъе. Гьадасул хӀажат тӀубананиги, хӀажат тӀубачӀонаниги. АхӀараб бакӀалда ин вуго мун, гьагъаса цадахъ ин вуго. Цояб тӀубан ккола дуца гъосул хӀажат, цояб тӀубачӀого ккола. Кинабго тӀубан рекӀехъе, нилъер рекӀехъе лъугьунарелъул. КӀола дуда цо жо бажарулеб тӀубазабизе, яги бажаруларо. Мун бажари-бажарун букӀиналъ балагьуге, мун балагье, мун къватӀив вахъин дусда цадахъ, дусул хӀажат тӀубазе къватӀив ин, дусул мурад тӀубан. Гьеб жо авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго, гьеб жо лъикӀаб бугила, жиндир мажгиталда, ай аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи мажгиталда, Мадиналда буго мажгиталда, лъагӀелалъ игӀтикафалда чӀеялдаса. Гьелдаса кӀудияб рохел щиб буго бусурманчиясул, кириялъул рахъалъан гъусул хьул гьолеб бугони кираби щвезе, гьагъав цо бусурманчиясул хӀажат тӀубазе унев вугони. ТалихӀ буго чиясул, гӀадамазул хӀажат тӀурай, хӀажатал жиндехун тӀамурав, гъол хӀажатал жинца тӀуралев чи вугони. Цо чи вукӀуна, хӀажатал Аллагьас гъусул тӀуралев, гъол тӀуразарев цо пуланав чи вукӀуна тун. Гъодна рес буго вукӀуна, яги цо кӀазул дожо вукӀуна, яги авторитетный чи вукӀуна, яги гӀалимчи вукӀуна, яги шейх вукӀуна, бокьараб жоха. Гъол гӀаскӀураб щинал гӀадамазул гъузул хӀажатал тӀуралев. Гьагъав чи вукӀуна кутакалда талихӀ бугев. Щибаб цо хӀажат тӀубаялъухъ, гьагъав чиясе щолеб буго, лъагӀелалъ Мадинаялда аварагасул мажгиталда жаниб игӀтикаф гьабурал тӀасанги хирияб буго хӀажат тӀубаялъ. Гьединал, диналъул вацал, нужеца кӀванагӀан гӀадамазул хӀажатал тӀурай. Гьасде тӀамун, дусде тӀамун, гьедин течӀого, кӀванагӀан къватӀив вахъа. Нилъеда лъаларо, диналъул вацал, гӀодор чӀараб тӀад нилъ рахъинищ, рахъинарищ? Бокьараб аварияги ккун чиясул, жиндир больницада ккезе рес буго. Гьагъав чияс бокьараб гӀумруялъго, масала, сахлъулареб унти хутӀизе рес буго чорхолъ. Позвонок цо чияс беканани, гьагъав чи гьагъаб бакӀалда сахлъулеб рес буго. ГӀумру тагъар инвалид гьагъав чи. Гьанже гъос гьагъаб заман щвезаб гьабурабщинаб жо кири щвела гъосе. Гьанже гьаб гъутӀаса хадуб щиб гъосе щвелеб? ХӀажат гьоркьоб къватӀив вахъун гъосул кӀолеб гьечӀунани. КӀолеб бугегӀан заманаялъ. Нилъер чорхолъ къуват бугегӀан заманаялъ, нилъеца кӀванагӀан хӀаракат бахъизе ккола, нилъеца диналъул вацазе кумек гьабизе. ومن يسر على معسر, хадуб авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго, ومن, щив вугони, يسر على معسر, захӀмалъи бихьарав, къварилъи бихьарав, цинги гьаб, ну, налъул рахъалъ гьединаб бугев чиясе гьеб пигьа гьабурав. يسر الله عليه, Аллагьас гьесие пигьа гьабизе буго في الدنيا والآخرة, дуниялалдаги ахираталдаги Аллагьас гьесиеги пигьа гьабизе буго. Дуниялалдаги бачӀун гьесие захӀмалъи бачӀуна. Ахираталдаги рукӀуна захӀмалъи, кӀиябго пигьа гьабизе буго. Мисалалъе, дуе кьезе кколеб буго налъи. Налъи хъван буго. 9-10 миллион кьезе кколеб буго. 5 миллион. БатӀа гьеб. Гьагъад гьоркьосан бецӀизе кколеб гьечӀо гъосда. Кьолеб буго дуе, бецӀизе кколеб гьечӀо. Гьанже дуца гъосдасан, валлагь, 500 000 тӀаса рехана дуе. Миллион тӀаса рехана, гьабал цояб, гьадинги гӀела дие ан. Гьаб рехана, гьелъги Аллагьу гӀазза ва жалла дуе дуниялалдаги ахираталдаги пигьа гьабулеб буго. ومن ستر مسلما, щив вугони жинца, цебехун рехсараб хӀадисалда гӀадинан, гьанибги рехсолеб буго авараг гӀалайгьиссалату вассаламас, бусурманчи жинца вахчарав, ستره الله في الدنيا والآخرة. Лъуба абун букӀана, къиямас къоялъ вахчизе вугин абун. Гьаниб абулеб буго, къиямасеб къоялъги, гьаб дуниялалдаги вахчилин. Ай Аллагьу гӀазза ва жаллас, нилъеца щивав бусурманчи вахчулев вугегӀан заманаялъ. Вахчиялъул магӀна гьагъав, гъосде гӀайиб чӀвалеб бугонан гьагъав ккун. Цинги гъосде гӀайиб чӀвачӀого, гъосде захӀмалъи биччачӀого, гъосдехун гӀадамал течӀого, гьагъав ккун нилъеца гьавулев вугонани. ГӀурусаз адвокатлъи нилъеца гьабулеб бугонани щив бусурманчиясе. Аллагьас тӀамулеб буго дудасан адвокат гьабизе цогидал гӀадамал. Мунги вахчулев. Ай, дуца гӀадамал суризе риччачӀогӀан заманаялъ, Аллагьас мунги суризе риччазе. Жакъа къо щвезегӀан хӀисаб гьабе нилъеца. Жакъа къо щвезегӀан хӀисаб гьабе, нилъер гӀумруялда жаниб нилъеца гьабурабщинаб жоялъул. 15 сон баратӀас нахъе дуе кьура Аллагь 40, 50, 60 сон базегӀан. Чан жо нилъеца гьабун нилъер гӀумруялда жаниб гӀолохъаб мехалдалъ рекъечӀеб жо. Руччабазда гӀаскӀу букӀа. Лъимихъ гӀадал лъималда гӀаскӀу букӀа. Цогидал гӀадамалда гӀаскӀу букӀа. Бихъун батула, хъамун батула, зина-хатӀа гьабун батула, гъибат-бугьтан гьабун батула, гьагъар гьарулел мажлисалда гӀахьаллъун батула, гӀемераб жо букӀун нилъеца гьабулеб. Гьагъаб кинабго жо, жакъа Аллагьас подниматги гьабун, гьагъаб жо нилъер къватӀиб гӀадамалда тӀибитӀизе гьабунанани, кинаб гьумер букӀин нилъер гӀадамалда цебе? Гъоза лъикӀал чи кколев вугелъул. Щивав чиясул рукӀун гьагъада рахчараб мунагь. Гъолъго рахчараб мунагьал къватӀир загьирлъичӀого рукӀине кканани, нилъецаги гӀадамазул рахчарал мунагьал къватӀир загьир гьаризе бегьуларо, балъго тезе ккола. Бицине бегьуларо. Бицун бугони гъочас абизе ккола, бицунгун гьеб, дуе гьеб щал бицин абизе ккола уста. Диналъул гъосул мунагь, диналда хурхараб батичӀунани, гьагъас гьабураб жо зарал бусурбабазе, диналъе зарал бугеб жо гьабулеб бугонани, гьагъаб жо гъоца цо нухаги абун, кӀиго нухаги абун, лъабго нухаги абун, гъовги чӀолев гьечӀони, гьаб жо халкъалда бицине ккола. Гьадин жубалъин пуланчияс гьабулеб, гьадасан цӀуне. Нужер ясалги цӀуне, нужерго яцалги цӀуне, хъизаналги цӀуне, гьав чи дагьав санагӀат гьечӀев чи вуго, гьав чияс, гьав хӀарикатав чи вуго, гьав чи чӀолев гьечӀо. Гьедин абизе тӀадаб букӀун. Ну, гьедигӀан цӀакъ квешав чиги, цинги гӀадамалда гьоркьор, хас бусурбабазда гьоркьор дагьал гурони рукӀунаро, камиларо гъодинал чи, ну, гӀемерал рукӀунаро. Гьединлъидал нилъеца кӀванагӀан бахчизе ккола. Аллагьас нилъер кӀиябго рокъоб нилъерго гӀайибал рахчизе ккани. والله في عون العبد, хадуб авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго, Аллагьу гӀазза ва жалла кумек гьабулев, квер бакъулев вуго лагъасе, ما كان العبد في عون أخيه. Диналъул вацасе гьагъав лагъ кумек, квер бакъи гьабулеб бугегӀан замана. Ай, дуца цогидав чиясе кумек гьабугегӀан заманаялъ, гьедигӀанаб къадаралъ Аллагьас дуеги гьабулеб буго. Бищун лъикӀаб кумек буго динияб кумек. ГӀадамал лъикӀлъиялде ахӀи, гӀадамазе дагӀват гьаби, гъол исламалде ахӀи. Цинги гьединго динияб кумек буго гӀелму тӀалаб гьаби, гӀелму малъи, гъобги буго динияб кумек. ГӀаскӀочӀа диналъул вацасе кумек гьаби, гъосда гъоб, гъосул мурадал тӀурай, диниял. Гъодинал гъол гьарунанани Аллагьас дуралги тӀурай рукӀуна. Валлагь, дир базе мина буго, дир гьабизе кколеб хӀалтӀи буго, дир аб буго, дир доб бугони абун, гъоб тӀаде бачӀарав гъоб бусурманчиясул хӀажатги тӀурачӀого, мун унев вуго, мунго доб хӀалтӀудеги тӀамун тун, мунго тӀамулаха доб гьабизе. Амма дуца гъоб бусурманчиясул хӀажат тӀубалеб бугонан, Аллагьас дудаго гьикъичӀого цогидабго тӀамун тӀубазабун батула. Щай, Аллагьасда бихьулеб бугелъул дур хӀажатал. Дур хӀажатал рукӀинги лъан, дуца Аллагьасул дин цебе гьабулеб буго. Аллагьасул диналъе хъулухъ гьабулеб буго. Аллагьас дуе хъулухъ гьабизеги, дуе кумек гьабизеги Аллагьас цогидалги тӀамулеб буго. Гьедин Аллагь авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго. ومن سلك طريقا, гьаб буго мутагӀилти гьабулел ругел, цинги лъикӀлъи тӀалаб гьабун къватӀир рахъарал чагӀазе буго хӀадис буго гьаб, продолжение буго хӀадисалъул. ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما, щив вугонаниги жинца гӀелму тӀалаб гьабиялъул нух ккурав, سهل الله له طريقا إلى الجنة, Аллагьу гӀазза ва жаллас пигьа гьабизе бугила гьев чиясе алжаналде унеб нух. Ай, гӀелму тӀалаб гьабиялъул нухалде жив къватӀив вахъарав чи, гьев чи кколев вуго алжаналде унеб нух ккурав чи. Гьелда жаниб ниятги гьесул бацӀцӀадабги бугонани, Аллагьасе гӀоло ракӀ-ракӀалъ гьебги гьединаб тӀалаб гьабулеб бугонани. Хадуб авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله». Цониги мажгиталъул, Аллагьасул рукъаздасан цо рокъор жаниб бусурбаби, гӀадамал, къокъа, диналъул вацал данделъичӀо. Щиб гьабизе гъол данделъичӀел? «يتلون كتاب الله», Аллагьасул Къуръан цӀализе. Къуръан цӀали бачӀунаха, тӀоцебе АлхӀамги, АлхӀамда хадуб бугеб цӀалулщинаб битӀун цӀализе Къуръан лъазабиги. Гьеб цо, гьеб Къуръаналъул магӀна лъазабизе кӀиябго, Къуръаналдасан цинги босараб гӀелму къватӀибе гьеб шархӀ гьаб, гьебгиха Къуръан хурхараб гӀелму. Гьеб Къуръан цӀализеги, гьеб Къуръан хурхарабщинаб гӀелму тӀибитӀизабизеги. Гьеб гьабизе цо. «ويتدارسونه بينهم». Жодоца Къуръанги цӀалулеб, гьеб Къуръанги жодоца халкъалда гьоркьоб, жододаго гьоркьоб гъоб тӀибитӀизаб, гъобги малъулебха, шархӀ гьабун, вагӀза-насихӀат гьабун. Гьединан гьел данделъичӀел гӀадамал щиб гьабунани гуронани, «إلا نزلت عليهم السكينة», гьезде тӀаде Аллагьас ракӀ гӀодоб биччай рещтӀине гьабун гуронани. Ай, гьезул рекӀелъе спокойствие, гӀурусалъ абуни, гьеб лъугьин бугила рекӀее. КӀиабилеб, «وغشيتهم الرحمة», рахӀматалда жанирги гьел тӀерхьине ругила. Лъабабилеб, «وحفتهم الملائكة», малаикзабаца гьел сверун кквезе ругила, лъабабилеб. Ункъабилеб, «وذكرهم الله فيمن عنده», гьел гьединан ругегӀан заманаялъ Аллагьасги гьел рехсезе ругила. Гъол ГӀадамаца, нилъеца нилъ данделъараб бакӀалда, нилъеца Аллагь рехсолев вугегӀан заманаялъ, Аллагьас нилъги рехсезе ругила. Хадуб авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «Ва ман баттаа бигьи гӀамалугьу, лам юсригӀ бигьи насабугьу». Щив вугонаниги жинца гӀамал гьабизе, жиндаго лъалеб жоялда гӀамал гьабизе жив кватӀарав, гьев чиясе щибниги жиндир насаб лъикӀаб бугина абун, гьесухъе насабалъул гӀагарлъи гьесухъе щвезичӀила. Ай, насабалъе пайда гьабичӀила къиямасеб къоялъ. Жо лъиларего тухумалъул вугин, жо Къурайшияб тухумалъул вугин, жо аварагасул тухумалъул вугин, жиндир эмен пуланав гӀалимчи вугин, жо лъикӀаб тӀокӀав чи вугина абураб жоялъ гьесие пайда гьабизе гьечӀила, гӀамалги гьабичӀого жибги чӀанана. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндирго гӀагарлъиялда нуж рачӀунгила жиндихъе насабалдалъун. Ай, жиндир тухумалъе чи ругин абун, гӀадамал гӀамалалдалъун рачӀунеб мехалда. ГӀадамал киналги гӀадамал аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам наслуялъул гьечӀелъул, гъол аварагасул наслуялъул гьечӀинаги абун, цинги лъикӀ гӀамалги гьабун, жодор ахираталда цинги кумек гьабизе жодор чиги гьечӀин, нижецаго гӀамал гьабичӀун лъицин нижер кумек букӀинебинаги абун, жодорго гъоб гӀамалги гьабун, лъикӀ гӀамалги гьабун рачӀунила цогидал гӀадамал. Агъо лъикӀаб тухумалъул чиха, гъодинан авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам тухумалъул рукӀа, цогидазул рукӀа. Гъол рачӀун вала жодор авараг вугила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, наслуяв чи, досул наслуяв чи вугила жугьинеги абун, досул шафагӀат букӀинарищинаги абун, бокьа-бокьараги гьабун, ахираталде уна. Гьединал жал гьаругина абулеб. Нилъги рукӀуна жакъа, цинги пуланав чиясул тухумал чи ругилаха, устарасул тухумал чи ругила, устарасул тухумалъул ратила нуж, гӀалимчиясул тухумалъулги ратила, цинги Къурайшиясул тухумалъулги ратила. А ратун щиб хадуб илдасан бугеб жо? Щиб дуца гьабулеб бугеб? Щиб дур тӀокӀлъи бугеб? Какалъулъ тӀокӀлъи бугеб? КӀалалъулъ бугеб? Ва дудаса анцӀго лъикӀ гӀамал гьабулев чи ругел цогидал. Гьеб тухумалъул бугин, амма дур тӀокӀлъи букӀунаро. Аллагьас тухум лъикӀаб гуроха абулеб буго лъикӀаб бугин абун. Аллагьас абулеб буго, Аллагьасда хӀинкъарал ругила лъикӀаб. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Инна акрамакум гӀиндаллагьи атқакум. Бищунго нужеда гьоркьов Аллагьас аскӀов хирияв, тӀокӀав гьев чи кколила нужеда гьоркьосан цӀикӀкӀун Аллагьасда хӀинкъарав чи. Богобоязненный чиха. Гьединав чи дур цӀикӀкӀун, цинги лагъ ватаниги мун, Аллагьасда хӀинкъи дур рекӀелъ батанани цӀикӀкӀараб, дов Къурайшияв аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам наслуялъул вугониги дусдасан, гъов лагъ Аллагьас аскӀов гӀагарав вуго, Аллагьасе хириявги вуго, гъодинаб Аллагьасда хӀинкъи гъосул рекӀелъ батана. Гьелъин махана нилъеца цинги гьалдасанги авараг гӀалайгьиссалату вассалам нилъер чӀухӀи хвезабулеб буго. Гьалдас бичӀчӀизабулеб буго, цинги мун чӀухӀуге, мун наслу бацӀцӀадав вугин, тӀадегӀанав вугин. Буго Аллагьас наслу бацӀцӀалъиги, тухумги, гъодинаб лъикӀаб тухумалдасан гъобги беццарулеб буго гъодинал рукӀинги. Амма гъолдалъун чӀухӀизе бегьуларо. Гъодинаб рацӀцӀалъи бугегӀанал гӀадамал гъол рукӀине ккола цӀикӀкӀун Аллагьасехун гӀагаралги, цӀикӀкӀун Аллагьасе шукру гьабулелги. Гьанже балагье, диналъул вацал, цинги Аллагьасул мажгитаздаги данделъун, гьеб Къуръан цӀализе нилъ рачӀунел ругонани, гьеб Къуръаналъул магӀнаги нилъеца бичӀчӀизе тӀалабги гьабулеб бугонани, нилъее Аллагьас кьолеб буго жо гьеб ахиралда бицараб. ТӀоцебе иргада рекӀелъ спокойствие. Гьагъав чи вукӀине вуго, мажгиталда вукӀа рокъов киватин гъос ракӀ букӀине вуго хӀалхьараб. СунтӀасанги хӀинкъи гъос букӀине. ГьабсагӀат гъов хвананиги, валлагь, гьабсагӀат хвананиги, БетӀергьан Аллагь, алхӀамдулиллагь. Дун дудаса рази вуха, БетӀергьан. Гьагъ гьадинаб рекӀелъ хӀалхьи букӀине буго гъосул. РекӀелъе хӀинкъи Аллагьас гъосул ккел биччазе гьечӀо. Щай? Щайгурелъул Аллагь гъов вуго хурхараб гъоб Къуръаналда, Къуръан цӀалиялда, Къуръан малъиялда, Къуръан лъазабиялда. Гьединаб рекӀелъе спокойствие. Жакъа балагье, чанги чи вукӀунев, къаси вегананиги рекӀелъ хӀалхьи гьечӀеб. РакӀ хӀинкъун. Ине кӀоларо, вахъине кӀоларо, бокьараб бакӀ гӀаскӀу чиясда квер бачин ине кӀоларо. ЧӀваларо хӀинкъун, жаниб тӀамиларо хӀинкъун. ГӀадамаца гӀодовегӀан гьавиларо хӀинкъун, рокъоса къватӀиве ккезавун, мина бахъиларо хӀинкъун, лъималазе школда къватӀире тӀараб мехалъ гъол лъимал рикъиларо, гъодинаса хӀинкъун, чан хӀинкъи букӀунеб нилъер рекӀелъ. Гьеб гӀарац бугонаниги, кигӀанаб гьоркьохъ гӀарац батананиги, гьагъаб рекӀелъ бугеб хӀинкъи гӀарцуца бичун босуларо дуца. Нилъеца босулеб буго мина гӀарцудалъун. Амма гъоба жаниб хӀалхьи, рукъалъ хӀалхьи дуца гӀарцудалъун бичун босуларо. Дур ихтияр буго бичун босе кровать, босе дуца региз бар. Амма макьу бичун босе дуда кӀоларо гӀарцудалъун. Кинаха кӀвелеб буго? Нилъеца кинабго гьанже всё решает гьелев деньги абун рукӀунел гӀурусалъ абулаха. Кинабго гӀарцуца решать гьабулила. ГӀарцуца кинабго решать гьабуларо. ГӀарцуца кинабго бичун босуларо. Бичун босе кӀолеб жоги буго, бичун босе кӀолареб жоги буго. Гьединлъидал гъодинаб талихӀ рохел нилъер рекӀелъе букӀине ккани, нилъ рукӀине ккола Къуръаналъулгун связалда, гъолъулгун бухьеналда. Гьединаб рекӀел хӀалхьи Аллагьас кьолеб буго, кӀиабилеб рахӀматалда жанибги тӀерхьун рукӀун руго. РахӀматалъул тӀерхьи, рахӀмат Аллагьасул гурхӀел. Лъабабилеб малаикзабаца сверун ккун рукӀун руго гьагъал чи. Гьанже, цинги, ай, малаикзабиги гьагъазул мажлисалде рачӀунел руго. Ахирасеб Аллагьу гӀазза ва жалласги рехсолел руго. Гьанже нилъеца пикру гьабе, цо пуланав дуе вокьулев кӀудияв чияс, масала, мурид вугунани устарасха, абунани, ва муридасда бицани, цогидав чияс, валлагь, дов дур устарас мун цӀакъ веццулев вукӀанаха, мун лъикӀав, цӀакъ иман бугев, адаб бугев, гьедин мун мурид вугин жиндирин абулеб бугин бицанани гъо муридасда дов устарасул рахъалъан. Гъов гьадинан ракӀ букӀун гъосул кӀанцӀелеб, вохуц гъол вукӀун гъов. БатӀилав чи лъугьуна гъосул. Гьединго абунани, цинги дов хӀукуматалъ рахъалъ вугев начальник вугонаниги, дос веццулев вугин, амма ва цӀияв хӀакъалъулъ восарав чи, вагь, балагьила, гъодагӀан жиндир уважение бугила, жо рехсул, жо ракӀалде щун вугила досайин абула. Гьанже хӀисаб гьабеха, гьел дуниялалда ругезда гуроха нилъ рехсолел ругел. Нилъер устарасги рехсолел гьечӀо нилъ, аварагасги рехсолел гьечӀо нилъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъ рехсолел руго Аллагьу гӀазза ва жаллас. Аллагьас нилъ гьал гьаб бакӀалда рехсолел руго. Гьал гьал мажлисалде рачӀанани, мажгиталда ругел мажлисазде, мажгиталда ругел Къуръан цӀалулел хӀалакъатазде, кружкабазде рачӀанани, гьал гьаб даража буго нилъер. Гьединлъидал жакъа Аллагьасе рецц буго, диналъул вацал, нилъер щибаб мажгиталда Къуръан цӀалулеб бакӀ буго. Цинги гьениб гӀелмалъул дарсалги рукӀуна. Цинги гьединаб бакӀалде нужгоги, нужеца ине рес ккечӀо нужерго лъималги ритӀе, лъималазул лъималги ритӀе, гьединаб даража-макъам нужергоги щвезе. Иншаллагь. Цинги Аллагьас тавфикъ кьеги, гьединаб бицараб жоялда рекъон гӀамал гьабизе диеги нужееги. Аллагьас тавфикъ кьеги. Аллагьас кумекги гьабеги. Гьанже хадусеб абу-алмухил абзакъасеб тема лъугӀана. Гьанже какахӀе заман бищана Аллагьас. Цинги гьабулщинаб гӀамал нилъер Аллагьас баракат лъеги. Баракат, диналъул вацал, кидаго тӀалаб гьабе баракат. Баракат бугеб бакӀ букӀуна, баракат бугев чи вукӀуна, баракат бугеб заман букӀуна, цинги баракат бугеб квен букӀуна, кинабго жоялда букӀуна Аллагь лъураб баракат, баракат бахъинги букӀуна. Заманалдаса бахъула баракат, чиясдаса бахъула баракат, боцӀудаса бахъула баракат, цинги рукъ-мулк минаялдаса бахъула баракат. Цинги босул цо чияс машина, гьанже гьаб баракат гьечӀеб гьаб машина бугунани, цеве вугесда гъов тункула. Гъов чӀун вуго, нахъаса цеве речӀчӀун вачӀуна, хьибилиса речӀчӀун вачӀуна. Цин щибниги гьечӀеб бакӀалда цо машина гӀодолъун таниги, цо къварилъ гъолъе ккун батула. Гьагъаб жо буго машиналъа баракат бахъи. Гьединго чӀужуги йикӀуна, жинги баракат бугеги, баракат гьечӀеги. Цо чияс абуна, цо чияс букӀун буго, кӀиго лъабгоха врачазул семья букӀун буго, хъизанха. Гьанже гъов вищун гьитӀинав васасе чӀужу ячараб мехалъ, гьагъа лъабго васасе чӀужу ячинегӀан кутакалъан адабалда, хӀеремлъиялда, цоцал гьадинан, цоцазе цоцал рокьи уважениеда рукӀун вуго, лъикӀаб магӀишаталда шавалда. Ячинего гьагъа лъабго васасе чӀужу, гьагъай чӀужу гьагъал семьялда жаниб лъугьарал тӀасан, тӀубан биххун буго кинабниги жо. ТӀатӀала кквезабун буго. Гьаб спокойствиеги лъугӀун буго, уважениеги хун буго. МацӀитӀа росун, дагӀбадилаго, гаргадилаго, цоцатӀа боржулари тӀубан, гьагъаб хъизан биххизабун цохӀо гьагъа чӀужуя. БукӀинарищха дуца лъадатӀи тӀаде дуца къанцӀа тӀураб мехалда, гъолъул лъим лъугьунаро, гъолъул къанцӀа лъугьунаро, гъолъул махӀ бахъуна гъолда. Дуца гъоб кигӀан гӀемераб лъим бугонаниги, цо стакан къанцӀа тӀунан гъолъ махӀ бахъине бугелъул, гьале гьагъадинал чи рукӀуна гъоб. Цо хӀапару бараб гӀеч, гьадинаб мешок гъоб, гӀечул гъоноде жаниб рехананиги, ящикалде жаниб. Жиндаго лъабго цо ичӀван къойтӀасан, моцӀитӀасан, кинаб гьаб жаниб бугощинаб гӀечул махӀги бахъин ва туридон батула. ЦохӀо гӀечулса. Гьедин-гьедал гъоб буго баракат гьечӀолъи. Гьедин-гьедал баракат гьечӀолъи бихьанани, Аллагьас цӀунаги гьелдасан, гьагъал чи цӀакъ рикӀкӀад гьаризе ккола. Аллагьас цӀунаги гьединаб баракат гьечӀеб чӀужу ячун, гъодинаб гъолъул къварилъи батани, гъой я гьабун, дой эбел-инсухъе цӀализе йитӀизе ккола гъой цӀидасан. Баракат бугелъул гьитӀахъан, адабги малъун цӀидасан, тӀаде рекъезе гьитӀахъан, дой рокъой йитӀизе ккола гъой цӀализе. Машина бугонани, машина бичизе ккола. Мина бугонани, минаги бичизе ккола. Цинги гъодинаб хӀалтӀи бугонани, гъоб хӀалтӀиялдасанги баракат гьечӀолъи, цинги мун цеве виччалев гьечӀо, дагӀба гьабун, кӀалъай гьабун бугонани, значит, гьеб баракат гьечӀо хӀалтӀи буго. Гъобаса щвараб гӀарцудасан щихӀимниги дуй щолеб гьечӀо, я нахъе лъезе щолеб гьечӀо, я садакъа щолеб гьечӀо. Гъодинаб хӀалтӀи тезе ккола. Гьединаб жо букӀуна, диналъул вацал, Аллагьас нилъее кьураб, цинги боцӀудеги Аллагьас баракат лъеги. Нилъер хӀалтӀудеги Аллагьас баракат лъеги. Аллагьас баракат буго, Аллагьасул баракатал. Цо баракат гуроха, Аллагьасул гӀорхъи гьечӀел баракатал Аллагьас нилъер хъизан-лъималги рещтӀин гьабеги. ТӀолабго бусурбабиги рещтӀин гьабеги. Я Аллагь, Аллагьас гьаб халкъалда тӀад бугебщинаб къварилъи балагь Аллагьас нахъеги росаги. Гьаб унтиялъул балагь, жакъасеб унтиялъул балагь, вабаалъе унти, щиб цӀаридаллъун батананиги, Аллагьас гьеб балагьалдасаги тӀолабго уммат, МухӀаммадил уммат, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьас гьелдаса хвасарги гьареги. Аллагьас капуразе иман кьеги. Иман бугезул рекӀелъ Аллагьас гьеб иман щула гьабеги. Гьеб рекӀелъ иманги Аллагьас нилъехъа нахъе босугеги. Аллагьас нилъер лъималазда, нилъер боцӀиялда, нилъер гӀалимзабазда, нилъер мажгитазда, мадрасабазда Аллагьас кидаго баракат лъеги. Аллагьас баракат гьечӀебщинал чагӀи, гьездаса нилъги рикӀкӀадаги, нилъеца гьелги Аллагьас рикӀкӀадаги. Аллагьас кидаго рохалида, талихӀалда, аваданлъиялда нилъерго ватӀанги, нилъерго Дагъистанги, нилъерго кинабго исламияб умматго Аллагьас тӀадегӀанлъиги гьабун, гьединан кӀодоги гьарун Аллагьас гьедин тайги. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.